Avan lesklav ti fizikal, prezan zot inn fer li vinn mantal. Zot inn tir lasenn, prezan zot nou pres nou avek Willy Lynch, avek kemikal. The King Egypt. Still nou ankor anba sa mem vie sistem ki kontign opres lavenir nou bann zenn. Zot inn zis sanz zot nom avek zot lanblem, me koripsion dan zot rasinn ankor lamem. Still nou ankor anba sa mem vie sistem ki pa montre nou enn solision pou nou problem. Pou tou zot lerer nek nou gagn blam mem. Zot le nou fel, e dan sa labou reste lamem. Mo dir zot, zot ape fer sa pep soufer, me pou zot sa i zis parey enn rimer. Akoz zot pe konpar nou parey Lasinn ek Langleter, zot ti dir napa volkan avek tranblemanter, me sa sitiasion pa pe zame satisfer nou leker. Zis sa ki pe pas ladan ki konn sa vre douler. Toulezour nek zot koz lor resours siplimanter, me zot pa dir nanye lor bann ki lapes bann planter. Me toule 6 mwa linplimantasion dan lapolis ek militer, kan zot zis abiz bann resours ki vreman neseser, ki ti kapav servi pou abes tax e ogmant nou saler. Li vreman kler ki zot ranpli avek lerer. Still nou ankor anba sa mem vie sistem ki kontign opres lavenir nou bann zenn. Zot inn zis sanz zot nom avek zot lanblem, me koripsion dan zot rasinn ankor lamem. Still nou ankor anba sa mem vie sistem ki pa montre nou enn solision pou nou problem. Pou tou zot lerer nek nou gagn blam mem. Zot le nou fel, e dan sa labou reste lamem. Zot pran nou kindness kouma zot weakness, selman tou zot mision sal nek zot anpay lazenes. Apre zot dir nou mank konpetan e ki nou pares, kan tou bann loportinite zot gard dan zot briefcase. Zot konfonn bann ki linbesil avek fo promes. Zot le kontrol nou par CD avek kaset. Zot le ranplas bef fer imin tann saret. Se pourtan zot dir ki zot priy Bondie, selman zot met vanite par lao limanite. Zot kontign divize pou zot kapav dirize. Dan plas donn nou lamour, nou gagn britalite, egalite ek lazistis, sa zis lor enn papie. Mo dir, still nou ankor anba sa mem vie sistem ki kontign opres lavenir nou bann zenn. Zot inn zis sanz zot nom avek zot lanblem, me koripsion dan zot rasinn ankor lamem. Still nou ankor anba sa mem vie sistem ki pa montre nou enn solision pou nou problem. Pou tou zot lerer nek nou gagn blam mem. Zot le nou fel, e dan sa labou reste lamem. Dan plas rod solision, zot rod enn group ki zot kapav blam fasilman. Letan napa rezilta avek zot bann fo linstitision, zot afors pres ankor kondanasion pou al prizon. Lepep i kontign pey lerer bann move dirizan ki napa enn plan ni enn bon vizion, zis zot aste revann sa popilasion pou larzan ki rasinn tou bann move plan Satan. Sa bann zwazo nem nik dan mem ver, zot ankor pe bwar disan bann inosan par zot rasis ar diskriminasion. Lepep ouver zot lizie, get pli lwin, get pli profon, ki nou ankor pe gagn trete dan mem fason, parey letan Naboukadnezar avek Faraon. Still nou ankor anba sa mem vie sistem ki kontign opres lavenir nou bann zenn. Zot inn zis sanz zot nom avek zot lanblem, me koripsion dan zot rasinn ankor lamem. Still nou ankor anba sa mem vie lespri Faraon dan sa letan modern. Sa mem ki mo war, se zot la nou latet e de sou lespri fonksione. Zistis sa nou kone.